Ayu pepacet lawan sira. Tumbén dadi patih. Duh Gedé. Liak lungguh sira. Aja mara pesu mau ngundang saja. Kawingking teka lampah sira antuk kaya mangkin. Pang nawang ci kandang tangkep tangkis. Nggih. Ngiring lumaksana marikanang saba. Nggih. Nggih, durus. Apa nggih durus enti? Apa nika atuh? Ci ngerti omong patih? Lalu? Ci sai ngurus nak buduh sing taén ci tangkil patih. Wah, beli ci. Ci Bangli. Nak buduh liu ditu. Sira. Ci. Salah. Ada nak buduh di Bangli uli Gianyar sana. Oh, kan buduh. Iya, buduh. Ada patih misi. Stres. Héi, sing nawang ci patih modern. Patih modern. Tumbén mogok lantang. Apa kadé-kadé? Awak iki. Besok corona sing dadi ada, tadi tukang cukur cuma. Tadi tukang cukur. Apa masuknya narian? Wah, nyai sini. Aduh nih. Hari pada mati tukang cukur. Jadi gelongan baru. Hah? Elemen malunan itu tuh. Bekesabat. Wah. Wapan sira tumbén nak kali panuk. Biasanya di tukang parkir. Tukang parkir. Tukang cukur. Mana di balon gitu. Sira. Cara di diskotik, cara sakit mata aja. Ya gumi boingo nih. Itu hek di pura misi lagu dangdut. Jek stres kan. Stres, stres lagi stres. Wah, wah, wapan sira. Loh, oh, jek sakit asal, asal. Aduh. Bener kan lah, raos, ada yang beragan lo kedek, koh, koh, koh. Bos sastra, bos nasa, maro pesu jani di Klungkung, tumbén ninggal di Padang Kerta. Padang Kerta. Sari Merta, Padang Kerta. Bahasa benyah, Sari Merta, Padang Kerta. Amah ban kedek. Nang gigi sing aku sakit mata aja, aku sakit mata aja. Hah? Dua. Boleh. Boleh. Oh. Weh. Wah, itu dulu. Wow, weh, wow. Weh. Wah. Dua. Oh, ajidu, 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 ajidu. Pasti nih. Aduh. Becik aja mana, coba aja. Kéngkén jawabannya. Hei. Lah. Wah, ajidu, ajidu, ajidu. Eh, kenapa ini? Sing tahu apa? Sing. Sautnya alo. Apa dong? Roti kebung. Wah, ajidu, duran dong. Oh, daging duran ya? Iya, iya. Wah, ajidu. Duran dong. Wah, aji semawa. Duran semawa. Iya. Wah. Siap kayak lagu milu siap. Oke. Udah mulai. Caranya. Ada sionya pakai warna. Pakai apa mestinya? Nggak ada pakai kesiap-kesiap. Iya, ini kan kerau-kerau gitu. Onen. Seken, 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 jadi seken. Wah, aji semawa. Duran semawa. Wah. Ya. Napi dong? Air, air, aqua. Tadi aqua. Air. Segera buang. Wah. Wah, boleh. Ye. Giling, giling, giling. Giling, giling. Ada ingu dah. Aja doh, aja doh. Paman, kita masih pada. Aduh, ini aja. Jadi kita langsung kan. Paman kita masih patih, kan lawan paman patih. Anak jinye. Boleh. Jelek gitu ada aja. Cicing cakep di Dewi ada. Sombong. Wih, Dewi. Sombong. Asin cai uli Bangli. Kenapa dia? Payas ci cara memedi. Pun kenen? Ilmu nih. Aduh. Ulah, palianang panak cang gandong ci dini. Niki satmaka tiang sayang kepada anak-anak. Oh, dong misi mako nih anu cini. Oh, mako. Satmaka. Oh. Sing nyak cara munyi Gianyar. Wah. Ternyata Bangli orang anak buduh-buduh, ternyata ia lebih buduh. Adi gitu. Taén nepukin patih. Cang sing taén, ping kuda nepukin calonarang patih, déné makejang. Cang calonarang, matakon sikin panitia, eh. Menapi ada nih. Nak ulang tahun Ida Betara. Ulang tahun sampasan. Orang dén si patih apa nih? Patih apa iki? Sang tamakan dot macam-macam jero tapakan Pancinawa. Wih, tapakan apa? Yén sing ketu sing bani nantang liak Klungkung Pancinawa. Wis sombong tapakan. Tapakan, tapakan apa? Iring sesuunan Pancinawa. Sesuunan. Pang taun ini dini di Pasar Agung apa? Apa nih? Dia takon bener-bener dia berkata itu. Adan gumi, adan gumi. Eh, ijo man makaplung. Iya, makaplung. Tuh, ci jelema stres. Jangan tetap di dalam itu. Nah, nah, nah. Ini di Sarimerta. Bukit apa, Pak? Susu. Barong. Bukit Barong. Wah, wayah. Wayah iki. Sing merasa tanah. Masa apa? Karpet. Wayah. Tuh, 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 ci, emosi, ci. Emosi. Yang ngadepin nak ini ada sabar. Ada salon, sabar. Yén kéné laksanan cainé nangkil kén benyuk. Nén, kandén kuat. Sabar, ci, sabar, sabar aja. Nak mau ayu-ayu dini sing dadi emosi, énggalan S3. Apa S3? Stres, stroke, stroke. Oh, sabar, sabar. Aduh, kénten masih aja parekan sing dadi tegak dengki. Cang sing taén pedih. Men parekan di dukuh sing taén pedih, men. Ya, norin ngerti, lagi pada benar ya, boleh. Cang, cang. Sabar, sabar, sabar. Nak karyo sing dadi nguél-nguél. Dia emosi, anak ilmu ijo, anaké dini. Ajo nih. Lu. Aduh, bener-bener matur. Tuh. Beseng bang, kita pasangnya paksa tak begini. Awak uli joh, uli Bangli, uli Gianyar. Bangli, Pak, ini. Sabar, sabar, sabar. Sing ori iki bisa ci. Apaan tuh sira? Tuan tuh. Oh, ya, kenal sebentar. Apa nih? Aman. Yang penting, yang penting cantum ngigel gitu. Aja ngigel ngemaluin berangkat. Ayo. Tiang buat di lokasi. Gitu. Kedini ngatur satwa sing jeng mau payah. Kalau rinake medal, ijo ngigel nih. Apa satwa nih? Yang penting jangan ngigel uli telun sing nyak pulas matan pati. Wah, uli kalau nang ngigel di Gunung Sari di ngene ngene. Kita pasang ke mangsa kan. Di Sarimerta ingat nih. Teh Sariwangi mah ingat. Mama mah ingat. Mama gitu. Wapan sampun kelokta iki terkenal mari wonten ing Klungkung Diraja, mari wonten ing nasi jinguk. Nasi jinguk. Itu not, itu orang salah. Apa Pak Roken PKK itu kan ingetan. Tot awang iki. Oh. Bu wedang PKK teka bijak be. Niki, semeton tiang dudus. Bin teka PKK aja. Bu nasi jinggo, niki dulu. Bin tahu PKK nih. Ya, bin lagi. Apaan sih itu aja? Tumben amangan nasi jinggo. Kuliah bulan gua kena tempe tahu. Melarat pati. Tumben nyalu elem ing. Elem ing. Elem gelungan tuh kita nih. Langsung ramang apa berdua? Gianyar terkenal seni budaya. Oh. Tari-tarian terkenal. Ada masih kini-kini itu. Ada udah terkenal lah sih. Apa tuh? Buduh. Sing di Bangli kan buduh. Kata Gianyar buduh. Nyén sing buduh. Ini apa? Nyén sing buduh. Sira sing buduh. Onyang aja buduh. Adi onyang adi. Ada kendang ngomong. Nyén sing buduh udah sangko balik ini. Boleh, boleh. Sing paling seperti mana? Apa kali gimana? Kawan. Tugas dia apa nih? Kéngkén tugas ini. Pakai jadi salah. Pakai. Pakai, pakai. Tugas ini kéngkén tugas ini. Lu tipu. Udah 95 juta, oh. Yakin ada tipu. Kan ini kena tipu. 95 juta. Tapi kasih kayak. Datang ya kan? Sekak ngiring sesuunan jero tapakan jag jani lén mecaya. Woi. Tawang ci jero tapakan ijo. Itu jero tapakan ijo. Sesuunan di Kafe Dame. Telung sikut cari caruan. Sing cara dini sesuunan masolah, misi berap palsu, misi arak palsu. Yén ditu ida masolah. Kéngkén. Kanti ngaseng bulu. Hah? Bulu napa? Eh, adi ada resem kéné pati ya. Sing resem ci muang jeneng ci ya. Oh, otak kemo duen. Sing. Demen apik ci, demen apik ci di lemo. Tiang sing demen kéto. Kén sira. Nyén sing demen ci nganten apa sing? Hah? Apa? Cang di bangkuran kia. Nah, tukar, man. Cang sing lakuran, ya. Pada lakuran. Dudo, dadi, aduh. Eh, benten, Rai. Yang lah, yang lah. Kaki bahasa ngapo? Wah, apaan sih lu? Nak hijau judul preman. Tadi kita kurang lakuran. Cang sing ngerti ya. Betungan bumi boy inguk, ya. Inguk bumi. Dilarang keluar. Stres, keluar. Stres. Ratu orang pas liu. Oh. Dilarang keluar. Ya. Ipa minggu dijak keluar aja terus. Adi keluaran? Jak né jumah positif. Oh. Adi jak positif ya. Dua ada mau keluar? Jak ngalén cang terus. Adi jumah positif, nyén positif. Nyén positif. Marah aku duda. Eh, kurang pisago. Udah milih nih. Iya. Pakai keren. Eh, oleh sih. Iya. Mau sam. Apa aja kita orang bau ngul ngul. Tapi bang satu orang ini ngerti. Cang kéngkén bisa wayah, bisa muda, bisa. Mati kan sugih kan, Dai. Sugih kan, Dai. Ulah sembarang besok. Mati kan sugih sing Dai. Tertipu buat Dai. Apa mah bisa. Stres nafsu. Walu rak, bok, bok, kena. Nen! Nen! Takonen, om, Nen. Ah, itu tak ada kuat. Paling ini. Paling ngalat. Lu adeng-adeng. Nah, ijo nyak. Ijo nyak, nah. Wah. Ayo, kita kemo benyah latih ni. Apa pada namanya? Jak cawat kan, oh. Kita dioras, dioras nyamo dini, di Klungkung. Seni-seni, suci-suci. Nah. Perlu hidup begitu. Nah, mangkin medal Palungguh Gusti. Biasa aja. Aku menorang. Oh, gua harus bilang wow gitu. Oke lah. Memang gua pikirin. Aduh, niki nak wénten cewek jekek. Oh, gitu. Cewek jekek, ampun janda. Artinya kali muda umurné. Iya. Niki balérné. Cang ngetep bang itu toar cewek. Apa sombongné, Mang? Cewek, masa? Kesayangan pengidip ngelatih nah. Bau je, ini sepelet. Ah, denya aku mau bang, lengis tukang cukur bang ji. Lengis sepelet. Cika goplar nas ya. Oh. Gratis bekerut nacut. Wapan tukang cukur, jadi pakai naco tukang cukur. Ada ketekan bur buah suah. Bur buah suah. Seken nih. Seken. Tukang cukur aja tuh, Mot. Iya, tuh, Mot. Di suah. Di suah. Di duur, tuh, Mot. Di duur. Ci tukang apa? Tukang kebun. Betén, tuh, Mot. Oh. Lo cacat tukang cukur. Di duur, tuh, Mot. Udah nas cuma cari. Nas tiga cuma cari. Berarti kayak nas pinang. Oh, udah nas gerang. Ini judul cenderang tukang cukur nih. Emas juitan beli dewa. Ay, nah. Anak ketua bangkong, aneh. Matan beliné buta. Adi kemul. Buta matan beli. Eh. Kalingan ni umur 60. Buta matan beli nadi. Dijo tongos nyonyoni dewa. Oh, sudah mongso, mati sudah mongso. Oh, bersih, ya. Dan emosi kan parah. Eh, muruk memuji dong itu nah. Aja juga nyonyone benyah apa? Nah, sing hitung satu, kita curhat apa inguh, neng bidan bedot kén alih hibur dini. Bur kacang, bur kacang ijo, bur, bur. Nak merindu masyarakat itu sing mang tutur, tutur, bur, bur, bebal otak nak kena peraturan. Cang minggu bawa camuk. Bebalan. Ané mangkin nak sing ngalih tutur, ané alia wah kegembiraan. Lebih baik menghibur sebelum dikubur. Nah. Rajin-rajin lah kok tapi. Misi kan kemo. Eh, mapan jadi, oh, nganggo baru mekrengeh. Wah, gelungan perang gedé. Baru. Badong baru. Baru. Woi, bok baru lantang. Bok ngéné ya cukurang ngono ditu. Tuh, bunuh bedik-bedik. Karena nikat tuh, bok. Pangulih kan. Karena bocor gitu, ben adep, Bu. Napi? Nuding, nuding. Iya, kok bisa? Yén sing cager da dadi patih, énggalan cret-mencret, sing mising tak iya. Nah, sing mising tak iya. Ijo né apa né kadén? Tapi dia. Paica nyang né. Paica ring dija? Né paica né selempang Cilawang. Dija nika? Dija nika? Né paica di dalem. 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 Pokokné di dalem. Dalem apa? Ijo. Jak di dalem pokokné. Né. Ayo nika né kadang. Di daké né. Daké né. Loh. Di aluh aduh. Di Né paica né. Dija? Di tanahé. Dalem daké. Paling-paling di belah bukan gali di Cilangga. Baik kali. Di dalem, maksud di dalem di daké né. Wapan sira tuan tu kaya mangké grubug jagaté. Ujan. Santi itu kenapa? Eh, masalah tuh. Engko tuh harus rileks tuh. Kan rileks. Nah, ngarep walu nate. Pang sing patih terus, wah, ayo aja beserong. Sing ujung-ujungnya kal mati. Sebelum dikubur harus menghibur. Wah, ya, ya, sama ada. Nggih. Ya, ketoken liak jani. Pang kaén patih ngenon mai nyejek gumi. Semua. Saring. Sari betul. Magending dangdut boleh nih. Sing si magending dangdut. Dan daging. Mangga.